U 1994. krajem se već moglo početi izlaziti iz Sarajeva. Banka u 1995. godini obavlja i platni. Imamo znači neku komunikaciju sa svijetom, vrlo teško, ali ipak to ide. Ja se sjećam da su naši prvi nalozi prema vani išli preko Narodne banke, preko jedinog satelitskog telefona i da je to jako puno koštalo. 1995. godine mi smo čak osnovali 2 filijale, jednu u Tešnju, jednu u Bihaću i to u izuzetno teškim uslovima, znači kad se moralo ići preko Igmana, prolaziti kroz tunel, nositi papire da bi tamo nešto moglo da funkcioniše. Sve u svemu u 1995. godini ipak banka počinje da dobiva neke svoje, mislim sve banke u Sarajevu u stvari počinju da dobiju neku fizionomiju koja upućuje da od tih banaka i u takvim okolnostima se može stvoriti neke financijske institucije, jedna podloga za bankarski sistem koji mislim u ovom trenutku ipak dobro funkcioniše.